Karbi Aron Barim Karkli Kaphejo Amei kechengsi aphong krung kangsai amei kepadopon. Matijong achiklo niphai phli arni Diphu Abori Craft Center Conference Hall Diphu along kechengsi krungsai amei kangnipon. Ansose Karbi Aron Barim kepangtangponji pu akemang pen pini Karbi Honghari mate Karbi Aron Barim kerim asong do-an atum pen chingrumsi kechengsi krungsai amei kepadopon. Bangso Karbi Aron Barim Karkli Kaphejo kesengpon nangkok ke hako pen Karbi akhei sitame nim kacheraikomji aphan pu akemang pensi sengponlo. Anparta bangso Karbi Aron Barim Karkli Kaphejo Amei non nangkeleji 2024 Arkoi achiklo angbong thedung amei mate lakh ni armu aphai pachetongji anparta Karbi Aron Barim Karkli Kaphejo Amei aphan longle sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen chiri 200 piponpo puta KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chepipon. Bangso amei kapachunponji aphan tirikam sitame sengponsi President MLA Dorsing Ronghang, Secretary EM Surjya Rongphar, Finance Secretary EM Amarsing Tisso, BD Sir Doctor Dhorom Teron anparta Karbi Honghari aro arim keseng ameiphu lapen kongchunbang atum aphanta bangphu bangphi padopon. News Desk Report, Karbi Anglong 24/7 News. Hai Israel amthan. Non Alongkiri ke Christian lo, alangli ke Baptist lo, jona camera nangtulidun abang ke. Alangli ta chini. Hala Israel along ke Hemphu Jisu amahang kethek abang ke, non Google along nangtum search tha. Hadak Christian ke 2.9% vet. Lapen ke hadak ke aron bang si ke-ong lang ta. Hadak aron bang si ke-ong lang 71 plus ne aron bang atum su. Hadak ke Israel atum ke thekpikpik lo, America ta control lo. Non la neli toilo hala Surjya Rongphar kehai pen Elwin Teron aphan langdam tha do ma pu. Hadak ke biso chupangni lo pulote tibuk pho pon nangji. Hor tibuk pho pon nangji. Lapen pirthe along nok ta ave. Je a-ong asopi ke chevan kartangte, chevan long pu ke Israel atum pen ilitum si chevan long. Lasi lost tribe pu kechekrong ke, hala Mizo atum si chekrong, ilitum jibon pima, pada pen. Ilitum ta a-ong asopi chevan ke. Neli hala ong dhorom asopi do pulote neli kevan ke kartang kalilo. Te banghini kevan delo he nong ke, ilitum dolo po. Teron bisi ke long he long lo. Lasi, la ilitum ke kartang kalilo lake. Lake, lasi, lapen hala ke non ta, la Surjya Rongphar kehai atum damlo ke. Je, him karsi do ta non ta. Te la biri sak pensi latum ke avi kipi. Hadak ta non ta. Lasi ili hala ilong adim hor dongledet lo amatsi hadak ke Jisu si hor kapetong lo hadak ke. Bible along tok dole. Hor dongledet lo amatsi langdam ta hua. Backside dat kalang Alongkiri. Jisu si aphi ke hor kabonai lo hadak ta. Lasi, ya hadak ta non ta Karkli Kaphejo dolang. Lasi ilitum ke pirthe along itum ta paklang nangji. Mo aphi ke ilitum London, UK along ta seminar bidun nangji. Hunde America along ta bidun nangji. Hadak ta. Itum horbong an nam pudun nangji itum ta. Karbi atum ta choklim. Emethang adhorom do. Emethang kekroi adhorom do, emethang apindeng sumpot do, emethang ilam iki do. Lasi non ta hemprek nangji pulo ke. Karbi atum hemprek nangtok pilai lo Article 244A ta je, Karbi atum ta emethang ilam iki pen chenglo. Emethang epindeng sumpot pen chenglo. Emethang adhorom do. Lasi, laso kapangtangji aphansi neli nangtum aphan chingvai te meji ma pusi neli inut banghini atum aphan kachiningri dun, lasi neli ke lam ta ningje thek-o-e, lasi neli abang ke nangtum jongsi chekroi sang lo pulote, tirikam amei ta seng nangpo, tiripi amei ta seng nangpo, lapen lakh ni ba armu pachetong nangji. Hai. Bang Lokhimon atum ta pachetong bang 20,000 bak do, ari si Chief Minister ke bang. Pre-Christmas bilo pulote bang 34,000 te. Itum ta la aron ban kekroi atum an lakh ni pachetong un-edetji ba ilitum. Lakh ni lakh thom pachetong ne. Lasi hala dak ilitum kadokave pada neli chiningri abang ke, je ilitum ta non an ta Karbi Anglong tame, je hu pirthe keplang adhorom, Hemphu Mukrang Pira Singja aphan kekroi adhorom. Hem along lapen lang council pen masi thurputsi lapuson kachepate pipon pu abang ke la Non ilitum a-CEM akehai alanglisi labangso abang chepathirpi pon kehai abang, pu abang ilitum chorvek nangpo. Lason lo, lapen adunthu abangke emena anim dokok apot, ili ta kachardom chardi aron dokok apot, labangso aron aphan ilitum charjap, labangke bangpak ta aning nang-oidundedet, aning nangsudundedet nai. Keso keso ye adim ta ave, ko ye adim ta ave. Apot labangke ilitum charjap nangpo, pu labangso alamsi ako council, Sixth Schedule, la kadokave, lahai aron kipi ta, lahai amena aron ajutang, la kadokave keparjap aphansi, laso avarsai ilitum aphan pilo. Si non abangke ani pading mo input kelo te ilitum non mat kenangsot abangke hala un nangte ilitum a-CEM akehai aning hang ateng ke laso aningkan kejut pulo ma, mo aningkan kevang kecheng along. Manang Arkoi achiklo kecheng alongsi, labangso kechingrum, armu kechingrum, labangso ajai me abang dengpon nangpo pusi alangli ke aning hang chepaklanglo. Lasi non abangke laso arpu abang si kethenei arpu lasi laso abangke isi a-committee nangji, lasi laso a-committee council pen labangso nangkerap nangkachetongdun kadokave kejoi ke aphan neli abangke isi a-committee along komatsi maiphu do nangjima pu labangso abangsi neli amen puntun. Dan labangso aphi ke ilitum la kadokave do-an ave-an ilitum chingrum seta isi asong semar nangpo abangke la isi a-process lo. Ilitum klembomlo pulote laso abangke halai klem abang joi kepo. Hala abang ta mo mame ningje aning hang abang do tahai ningje tame seta neli puji abangke non labangso halaso rally rat kachingrum kapachetu labangso abangke pulo ante la chiklo jon lo, chiklo jon angbong si ilitum ko-an ma alak isi alak hini pune, pune lo ko-an ma kachetong, lak isi punon, lak hini punon ilitum pachetongji aphan pulote ilitum dode sang sinai. Apor ke dove, lasi labangso chepaklangji aphan pulote, la non masi labangso abangke ilitum arpu deng nangpo. Lasi neli labangso committee kepajap ponji aphan neli ahin pen isi amen kejongji pu abang lahelo. Laso amen abangke akehai ilitum a-EM Surjya Rongphar alangphansi labangso committee abang, laso Aron Barim a-rally labangso pado aphan labangso committee lo, laso kepajap ponji aphan alangli amen si neli sungpon, lapu-an ke neli chenam lo. Mane abarim kekroi atum an aphan la amen abang ke lahenlo. Abarim Karbi Karbi Kaphijo Kachingrum Amei. Tangte sir, thelam. Tarik 12 arnisi, niphai 12 arnisi chingvai ponpo. Lasi isivet kedoji aphansi nelitum laso amei atum pensi pakirpi ponsi chingvai chingsai do.